Biakpiakna i a khiatna pen lai-ah ka sim khak dah. Worship is the quality of having worth cin maw. Kawlpau in bel phiat ken thaitan cin i a yi cin cin. Ei kam in bel Pasian i manphatna i a Kawlkam mah laleng a yi cin maw taw. Pasian manphatna cih i theih masak kul maw taw. Pasian manphatna i cih pen, Pasian pen mun khempeuh a om, na khempeuh thei. Tua ciangin ah, zani tuni kikhel ngei lo, tuate a vanglian Pasian cia maw taw, ama i attributes, ama i quality, ama i qualification maw taw, ama i hihna. Tua i a hihna i a yi cin i telna pen biakpiakna hi ci ve maw taw. Tua hi na Pasian mun khempeuh om ei cih theih napi na biakinn sungah Facebook khawng en in maw taw, cih khawng Pasian pen na khempeuh thei hi cih napi in maw taw, i kineihna cih khawng pen bang ci a, ama manphatna theih napi in ei i khat in bang ci lele hiam cih worship is a response to God maw taw. Biakpiakna i cih pen Pasian tungah bang ci a en ei mah in ah i respond na, i lahkhiat kikna hi ci, Pasian hihna thu i lahkhiat kikna hi cin. Pasian pen zahtak huai ci napi in biakinn lap khol lo khawngah pai cih khawng maw taw. A thu a thei napi hangin ah i lahkhiatna i a quality pen biakpiakna hi gige ai ve. Tua hi na, tua a tom kimin ci leng sia mah tua ai pen khat tam ci ngaihsun niang nang behlap nung na hia. I siapa ci. Robert E. Webber i ci. Kei nang le. Worship is all of life. Ko tua sang kahna mah taw, IWS Institute for Worship Studies i founder pa, Dr. Robert E. Webber in pen worship is about all of life ci mah taw. Biakpiakna i cih pen i nuntakna khempeuh hi na ci mawk ai ve maw. Tua hi manin ah tua pen a thupit mahmahna pen hih theologian Pasian thuthuk sinte a kipan Lai Siangtho sang lamah te pan a kitheih zawh khang khat a pha nai lo hi vawh a siamah. Ei zong tun i mit a keuh sansan pan.